បាទសូមជំរាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ ថាតើត្រូវដោះស្រាយយ៉ាងណាបាទបើមិនចឹងទេដោះស្រាយអត់ជានៅតែលឹបលោអញ្ចឹងបាទអត់ដែលស្គាល់ថាស្អីទៅហៅថាជាទេឈឺបាត់ឈឺបាត់ទៅហ្នឹងហើយកាន់តែធ្ងន់ទៅធ្ងន់ទៅក៏មានជំងឺខ្លះបាទអញ្ចឹងឈឺក្បាលវាមានកត្តាច្រើនណាស់កត្តាច្រើនយ៉ាងអញ្ចឹងលើកពីជំងឺឈឺក្បាលនេះយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនឲ្យបានជ្រាប បាទឲ្យបានដឹងថាឈឺក្បាលអ្វីយ៉ាងម៉េចមូលហេតុអីណាអញ្ចឹងមានចំណុចច្រើនយ៉ាងហ្នឹងបាទខ្ញុំបាទលើកពីជំងឺឈឺក្បាលរហូតទៅដល់11ប្រភេទនៃជំងឺឈឺក្បាលតើឈឺក្បាលឡើងយ៉ាងម៉េចបងប្អូនអាចអញ្ជើញតាមដាននៅស្ដាប់តាមដានទស្សនាជាមួយខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC បាទក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានការចែកចាយនូវផលិតផលអាហារបំប៉នមានន័យថាព្យាបាលជំងឺដោយប្រើប្រាស់អាហារបំប៉នណាអរិយាពេលជាង20ឆ្នាំហើយបាទហើយមិនមែនថាយើងប្រើតែអាហារបំប៉នទេឱសថក៏យើងប្រើដែរណាហេឡូច្រឡំថាអីក្រុមហ៊ុនចែកចាយអាហារបំប៉នចាំប្រើអាហារបំប៉នមែនទេឱសថក៏ប្រើដែរបាទបត់បែនទៅតាមកាលៈទេសៈនៃជំងឺបាទអញ្ចឹងមានបទពិសោធន៍នឹងជាង20ឆ្នាំ មានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់មានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់បងប្អូនដែលមានបំណងបាទហើយជាពិសេសមានជំងឺដែលរ៉ាំរ៉ៃកន្លងមកដោះស្រាយអត់ចេញសូមអញ្ជើញមករកក្រុមហ៊ុន ABC បាទក្រុមហ៊ុន ABC នៅផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 នៅក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសំចម្ងាយប្រហែលជា 250 ម៉ែត្របាទតាក់ទងប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទលេខ 012 98 11 25 015 98 11 25 088ថែមលេខ8មួយទៀត 98 11 25 បាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន ABC បាទ ប្រសិនបើបងប្អូនមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងចង់ស្វែងយល់ពីរឿងសុខភាពក្រុមហ៊ុនមានប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទតាមរយៈ YouTube Channel បាទ YouTube Channel គឺ EBC ពន្លឺសុខភាព EBC EBC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសបាទហើយអក្សរខ្មែរវិញវាយពាក្យថាពន្លឺ សុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពណាអញ្ចឹងវាយចូលក្នុង channel YouTube ទៅយើងចង់មើលជំងឺអីក៏បានបាទតាក់ទងជំងឺខ្ញុំបានធ្វើការពន្យល់ច្រើនណាស់នៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងអាចអញ្ជើញចូលមើលណាបាទ complete EBC ដកឃ្លាបន្តិចទៅ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសដកឃ្លាទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពចំណែកប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងមានជាpage ក៏ EBC ពន្លឺសុខភាពដែរ page ណា page ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងអាចនឹងទំនាក់ទំនងសួរនាំតាមប្រព័ន្ធហ្នឹងឬបើមិនចឹងទេដើម្បីបន្តទេមកទូរស័ព្ទរបស់នោះបាទស្រួលមាន Facebook របស់ខ្ញុំបាទគឺ Pang Lee Hau Facebook ហើយ Facebook មួយទៀតគឺ Pang Nguyen បាទន័យថា 2 ណាហើយ page ហ្នឹងក៏ចឹងដែរមាន Pang Lee Hau ABC ហើយមាន Pang Lee Hau ហ្នឹងក៏ page ដែរ ហើយនឹង page មួយទៀតស្រឡាញ់សុខភាពបាទអញ្ចឹងមានច្រើនណាស់ដើម្បីឲ្យបងប្អូនងាយស្រួលរករមឃើញមួយដាក់មួយរមឃើញមួយមួយបាទនឹងចង់បញ្ជាក់ជូនអញ្ចឹងបាទហើយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះប្រធានបទដូចលើកដឹងហើយថាជំងឺឈឺក្បាល 11ប្រភេទដែលខ្ញុំលើកឡើង11ប្រភេទប៉ុន្តែ11ប្រភេទហ្នឹងលើកម្ដងមួយម្ដងមួយដើម្បីពន្យល់ឲ្យបានលម្អិតណាមិនមែនលើកមកទាំង 11 ទេទាំង 11 អូមកម៉ោងនិយាយមកទេ បាទនិយាយមិនអស់ច្រើនយ៉ាងនេះ
Nên chẳng lực mùi vô mà chỉ miệng chùn thả ta mùi là hẹt dạng ná. Vô cái lòng máu miền nẹ đại ca chùm ngư chư khá ba nâng phá nâng quát. Đang thay quát chư khá ba nâng mùi chôl nông chùm lực nà. Nên tiền đọc mùi nâng đàn chẳng tớ quát rô đọc xa rái vọt. Chúng ta rô khô cả lấy. Ngay đây chẳng ban thơm mà túc mà tôl mà túc mà tôl xưng ban phong. Bà, nè là rô đọc rô thả nạc của miền đây. Nhưng chẳng bàn thả lời ní khiêm bát xong lực mùi mùi vô mà chỉ miệng chút chia bì xe. Nó bằng hai nhóm phí ca dù đăng đăng tại mặt đón. Đâm bây chiên tổ rô ca xâm ra chất. Chứ rớt rớt nông ca đọc sẵn bàn tâm trâu. Bà, chẳng là lời ní. Chùm ngư chư cơ bà, chẳng đáng là chư cơ bà là ná. Bộ phê chùm ngư chư cơ bà, đáng là chư cơ bà, chư cơ bà là năng. Hạt miền ấy khó phí năng thế. Miền chùm ngư chư cơ bà rụt sẽ nhá. Nâng mù là hết khó khó khăn trả năng. Phía trả ơn đây chùm ngư chư cơ bá cư miên để dạp về khởi. Nâng cùng rõ bằng có bánh hát cú ói vui bà rộng này. Bạn này thay chư cơ bá miên trả ơn phập hết. Miên trả ơn phập hết, miên rục sẽ nhá. Có trả ơn phập hết khó khăn nế. Miên mù là hết khó khăn nế đây. Đấy, hãy phía trả ơn đây chùm ngư chư cơ bá nâng. Vì ơn miên ở quay đây chỉ ca vui ấy. Vì chỉ rương thoa mặt đà rõ bò. Rõ bò dương để chư cơ bá nâng chỉ rương thoa mặt đà. Bà phần là thò mà đà nó ngồi về một ngày chia đấy nè. Dường dây thật thò mà đà chẳng phần về miền mình đủ phía trả nó có mình thò mà đà. Dường dây thật thò mà đà đấy. Phần là phía trả nó có mình thò mà đà đấy. Phần là mình thò mà đà nó màu dạng mày. Mình thò mà đà nó màu vì ọt dùl. Ọt dùl ọt đăng đọc xe này được biết mấy nữa. Về chỉ ngư chư các ba class xa mánh về mình trả rương đại cổ thân nặng. นะปนั้นนู่นแต่มันดูนู่นจัดตุกทำเรื่องมันทอมดาหนังแต่ได้โดยสัตว์ดอกเสียงเฉยการดอกเสียงเฉยนั้นโดยสารโรคคอโรคอะไรคอให้โรคอะไรคอเขาเอาไปไอ้มอยควาจำเนตดังสรุปรวมควาจำเนตดังบ่าจังคือจุ่มงูนั้นเวียกลมรอนั้นประกอบจะปัญหาคุยปุ่นไปรำนะปนแต่การสกอลนึงดังของปีมูลเหตุนะเชื่อมาชิวบายดอกไซเอาไปตัวตัวบ้านลัดแต่พอลภาษา nên là đập vào lò mà anh đang chẳng ai tại dân school dân đăng dân bàn là sao dân ở school đang dạ bài dạ bài để khi em sinh kết cả lòng máu bong bong ôn ôn để toàn rừng sốc của hiệp đi sinh kết cả lòng máu cứ thà bà nét đại miên ca vô đăng ảnh cứ nghe xưa không cạp chìa bà chắp chìa bà hãy ca vô đăng nâng mình men xâm đau từ lơ quẩn nạ rồi bỏ mình nuôi đấy đó men xâm đau chẳng ấy đó thì chỉ lòng thằng ca vô đăng tỏ kê nẹ miền lùi nè tỏ kê nẹ thùng pu hay giang na quẩn nạ pu thần nạ pu bà bàn kê vô đăng dương này tiếp mình vô mẹ này ăn về đường plau nâng ấy ca vô đăng cứ ca sắc xá xoay vô bà anh đang kẹt trong chẳng dây chẳng ấy đó anh chẳng chuôn cá con mình là tập hiệp của bố mẹ, mình lôi cho nên mình vẫn còn dụng đăng biến sổ hiệp thì. Nghĩa đấy. Dẫn còn tập bạc thì sai, còn bằng bàn đạc chất đạc cài. À nâng rương, mình xâm nào tự lỡ. Chúng ta còn mình bọn sạc thông mến, vẫn còn bằng bàn dụng chất đạc rương sổ hiệp. À nâng có chấp bành hàm mùi đầy. Nếu là còn vẫn nạc tiếp. Nếu ta còn dụng bàn của bố về rương sổ hiệp nâng. Tạm biệt cá, để còn sạc xá riêng sổ. Nếu là tiếp hãy nấu ta vẫn dụng là thiết. Bà qua cả dụng còn là bệnh thiếp nạc đại kế. Miền lạc tập hiếp, nè để kê riêng bằng cấp bố. Nè, anh đang cài dụng về tù lùng tù lê chiên nè để mình sâu. Nè, chẳng dễ chẳng á nè. Bảo tù lùng tù lê chiên. Bạn là rương sốc của hiếp nâng về mình ạc nó vọt trâu tầng ổ hê để khi ông sẵn kết máu. Nè, khá quát. Còn mình dụng chẳng đây. Nè, bởi rương sốc của hiếp ý ta nè nà sắc xa, nè nà sắp, nè nà riết nè nụ dụng lại. Bà rừng sọc của phía bình chân. Bà hãy ta ọt sắc xa, ọt sắp, ọt riêng. À nâng ọt vô lại. Hay mà ai tê ta ôi khí nê rụng màu bán lực lấy tế. Mà nung nâng đại chất đã cái riêng sốt. À nâng bật bàn. Bà chẳng hãy cứ bong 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 tăng ọt á. Mình ta khuôn dương này. Ai chùi khuôn dương bán tam bị giác cá sắp chân à. Riêng sốt. Chẳng ở lớn dương dây bị hẹt phó chư cơ bà. Chẳng chư cơ bà lớn cứ chia chùm ngư. Bà bằng hai nâu bằng hai chữ các bạn lần anh để miền mù là hết miền rục sinh nhá chả ơn khổ khổ khăn nha. Bà thầy phía chả ơn nâng về mình chia bọc có bằng hai ý tế. Nếu về nâu đã chư thoa mạ đá nâng về mình cổ thân á. Miền phía mà chùm nuôn tiết cô về cổ thân á chẳng đá. Tại sống khăn bóng phốt cà dô đăng bì mù là hết nâng rục sinh nhá phân phía. Lẹ cả nạn nê chùm ngứ cứ chia lạc tập hóa đó là ổ bà xa. Nế anh đang sống khăn chẳng ạ.
Ba, lời dương chôl tờ đo chùm ngư chư khá ba mùi bộ phết. Đại lý ra ông lê hào tham migraine. Ba, migraines. Né, khá mai dương bọ thả chư khá ba bọ căng. Ba, chư khá ba bọ căng. Đại lý ra ông lê hào tham migraine. Tam bất khám bàn dây bởi rừng bọ căng ni mà đoàn rùi ấy. Bà nạ lời ní, sọc chôl máu. Vì rừng chư khá ba lắm, ta chư khá ba máu bí kẹt tạ ấy khá. Anh chẳng lực tìm mùi nó cứ migraine. Nghe đấy. Và miền tỷ bì tỷ bay chân chơi tam đan sẽ đắp ở group nó chưa có ba lần tự nó lúng ắt chạy tôn chưa có ba lần tự hay dân chưa có ba lần dân chồ không thùng mùi ná hơi sầm ép bong bong ôn ôn đặt tay đây dân chỉ mất phe chia sạch nhiệt sẵn đan và chia nét score kia lúc ở phút nét mặt đai ở dân ná để quạt chưa có ba lại nắng tớ về chồ không thùng mùi ná hay dân ao dục bò quạt dạng mày bà nên to là dân đăng chăng á bà mình đăng chăng mình đăng giáo vô bà mà chứ bà lấy chôn từ đó chùm ngữ chư các bà bạc cẳng chùm ngữ chư các bà bạc cẳng chia chùm ngữ chư các bà bằng hai nhằm bị phân phía lẹ cả nát chư tốt tốt bớt bớt dân đăng á nẹt lọt chư đăng á tốt tốt bớt bớt nó ngồi chư là biếm mạch đăng ấy chư chọn tụt tờ sáy bà chư tốt tốt chư bớt bớt nó mũi chùm hiên các bà nè à nó mũi chùm hiên nè mũi chùm hiên đi rồi mũi chùm hiên đi và mũi chùm hiên các bà miễn để dạng pê du một hơi chia tu tấu chùm ngứa đi căn tại thôi túc pê pa tâu nâng bình lứ xâm lý nâng khẩn và à nâng chư các bà bậc càng á chư mà chùm hiên các bà lấy gạo chư các bà bậc càng chẳng hết á và hay chư nâng cứ men mình mà ngày pi ngày mà chữ bạch chữ bạch chữ bạch chẳng tới khla của chữ stum tịnh tuôi chẳng tới hay pi khla phải thư tục khlang pi khla phải xèl tới វិញ hay bị chôl căn căn khai bả chôl căn khai mà hay đặc khla chôl căn chnam có miễn đấy hay bả sân vi ba chư mui pần lư đôi chỉ dương đâu cái đai miễn phiệp lư khlang nó à nó cứ chữ ật khlang rư có ba pol chư mui sâm lêng cái na đai miễn phiệp u o cái này na để miền sầm lên u o à nâng cư thả càn chữ càn chữ hay khẩn có chẳng đại càn chữ tiệt khẩn mình là o nâng càn chữ tiệt cái đấy à nâng bậc càng ngay nè mà đôi nhạc la cười nhé thùng khẩn chữ cơ bản là nâng bậc càng ngay phần còn là bậc càng của mình đặt sơ rào ở thùng khẩn ở đây để đặt chắp đâm thùng khẩn chữ cơ bản là cái đấy à nâng bậc càng ngay phần là chữ mà chìm hiền phía trên phần là mình sầm đau từ lưỡi tâm mà chìm hiền là hô đến đó nè chúng các cái chữ từ này chúng các chữ lúc đó kia chăng mình khóc cái này má này bà còn là phía trên chẳng kỳ như vậy vì chúng luôn phía trên là mong từ nè admin khăn admin sầm lên ấy chữ đại về ngôn miệng sting sting tịnh tuổi tịnh tuổi đó là phía ba sầm lên ba khăn hết từ chữ cái đằng anh em càng ngày nó tịnh đang đặt luôn ai cả chữ ấy cá chữ ai norm ao sờ vàng phe này rực uất chừng ảo anh em bật muốn sờ vàng phe này tiệt nè sờ vàng phe này chắc uất chừng ảo tiệt cái đấy về ai từ chậm rứ có chuồn cáo việc ba chấm này xe nên có chẳng đài men thả rương ta khẩn sầm lên ấy thế nào phải lưu thằng ấy chúng có ba chấm này có ai chưa có bảo đài mau với một chữ sẹp anh ấy chẳng vậy chẳng anh ấy hay đâu có ba sầm lên ba ấy ba à ha na mui mình pro cả đấy no mà chữ nên có chẳng đài nè và hay bà kê ai chưa có bảo là men xe ba mấy cô nghe chữ đấy và bà này dơ cái chẳng vậy nè để chữ đấy cái đấy ba chẳng chư mà chùm hiên chẳng đã phê trả nó là migraine hay đấy nhắn chừng chẳng mà chùm hiên các bà là ngùm chọc mình chia nên chia đây là phê trả nó tạm dịa cạp chìa ba là mình đang mù là hết hay có mình miền phần lực phòng cực còn tập đọc sửa ái nó mình chia nó đánh chẳng dạng chẳng còn on này nó còn on on chẳng tới hết chư tiết on chư tiết như thế ba hả nâng cư trong phần dô chún bong bong phố là bạn chế tiếp vì chùm ngư chư các bà bái bọc càng nó bái mà chùm hiên này rốt sinh nhà đi chùm ngư bạc cẳng lớn mơ rốt sinh nhà bạc thay em tiết ạ đầm bởi đăng cho bạn á rốt sinh nhà chùm ngư bạc cẳng nó về dạng mạch mà nè nó dạy chìa bạc cẳng ấy đó tức lò rồi viên lưng hộp tớ bà rừng chư khá bạc đấy nhóm bà bần đài đi bà nấu khó mênh vĩnh cao bì nấu riêng, ú, mà hà sen chư ơi, bà đạt sai hay chư các bà. Vậy bì chư nâng chư cao bì xàm sập cho năm muốn đó. Bà,
cả vì sao sắp năm môn sao sắp làm năm môn đấy đâu bà ô mà chứ ơi bà và đọc bàn trao bà lật phó bàn chia bao dù đăng sắc xa điên sốt vì sốc của phiếp bà bà lo trăm trâu rồi hốt lo lấy đi mình đây chưa có bà lấy mình đây chưa có bà lấy bà bị mê chứ chưa có lăng nẹ chưa chứng kế cứ nhau mày bà đặt sai nó không coi riêng đâu hiện coi mục ấy đâu cao chứ bố với chai là hốt và we'll hear some bao chuốc là hốt và chẳng ai bàn thà sài chìm bùn nẹt đây mình vô vì rừng sọc của phía mình cũng sài á sài dùng mình tên mình sài thỏa mà đá đấy nè và nẹt tự chlorophyll ấy rất thấu prà á nữa và chẳng rốt sinh nhá này chùm ngư bọc căng và rốt sinh nhá này chùm ngư bọc căng này cứ bọt để cắm chùm môi xùm lấy khá lấn nâng bình lử và nâng rốt sinh nhá nè và bọt để cắm bạn ấy thập sensitive vì sao ông lê hẹo là sensitive và bạn ấy thập bọt bạc bình lử bạc xùm lấy bạc khá lấn nâng càng là chư gọi đôi bàn phụ dô là mình chẳng á nè và nâng chìa sinh nhá mũi này bằng hai chữ các bạn là cứ đòi sàn chẳng ấy chẳng hay nè tăng núm sâu rô cái lấy đại miền sầm lấy như thế chẳng tụ ngọc ngặt và đang coi dương chẳng đấy nè còn cao vị thi sáu euro ngọc ngặt đấy mình chơi vị thi đọc sai ở chia này đi còn vị thi chui bằng on này và đang vô là ó đọc sẽ chênh nè đọc sai ở chia tăng sông nó máu đang bận bán bây giờ còn là rô cái lấy ngọc nó bay kịch phát pi sầm lấy pi ấy nè đang còn mà cho dân kịch bán nó mà được trâu rô chui mùi mà đâu nè bà từ mạnh nghề thế bà nghề đấy bà lấy dùng mưa sình nhai chắc ạ bà cana praticam chùm mùi sầm lên praticam chùm mùi khẩn praticam chùm mùi bự lứ anh đang giờ ngay chữ bà lên cứ bà càng ngày đó bắt bong chùm nòng liền uất chừng áo chữ cặp bà anh đọc với chữ khăng pe tiết về tới chợ pành hà lên lên liền này bà lên liền uất nâng đó anh ấy chữ khăng tàu lên liền tàu uất bà hay cặp bè nó chúng ta biết mình đang mà bị lép năm lép ấy sao anh chẳng tự dù lúc ba môi từ môi môi từ môi nó bà đang trắng chữ ngữ về miền sầu lấy đó trắng sình nhà bảo viên sình trắng anh sình nhà bắt toa bắt sắm đó lên liền là hà mở đầu cô ấy thôi nhà hà bắt đầu đó hay chạy thật uột chạy thật chữ cặp bè hay nắng đang sình nhà bắt toa bắt sắm bắt thèm bị lơ bắt căng nắng cồn cái đáo bệnh như ắt rơi rồi nghe nhẹ bà khát chân tóc cồn tao khát đau một bên bệnh như ắt mau cái đấy khát tôi rồi nghe chân tóc khóc khóc kia bà khóc khóc kia bà đã sinh nhà khăng chứ có bao ngùm nào bà đã đào về bị u bế tôi chụp cồn bà riêng cái bị thẹn bà nhớ cho riêng cái nó cứ thằng bị thẹn ai đời chân bị chôm mà miền cà prai pro là cả thiên anh tịnh túi chạp đam cao chừa bà về khâu bị riêng cái này là tây để cái khăng đó bà nên chân chẳng hay bàn dương xoay vô lại bàn xì chùm râu đâu và hãy khóc cái đôi kia đây nè lạc bệnh như ất nè lạc tao chuyển nghe nè lạc grun nè nâng bộ xong cho mùi nâng chư các bà nè ơ gầm lăng vươn múc bờ này và đó bê chư khăn bê đó bê we attack sudden attack cả quê bà hà nó bỏ chư các bà nâng mà vúp nâng mà đo nó cứ thà vươn tao chư bờ này nâng mơ nó bay bì bà mơ tấu khơi mình được pi nè anh đang trồ chư chắc đó hay o cầm lăng hay vươn mục bà anh đang trồ ra thuần huấn đã về du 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 phía bao thấu cả là hay lép thằng nắm lép con làm bát ca chi chập mềm ói lép lép cho con là lép nắng lép con là bằng on là bươn cầm ói chư đó về mình chỉ cáp chia ba loại chia ấy chia tu tấu càng làm miên mình được miên chỉ ba những hoạt động tham về đây nè ai prà prà ra ai prà ị bui ai prà ấy chẳng tới bàn tay, cả đọt sợi đòi bảo sốt nâng men chỉ cả đọt sợi ở chia nia lên cả thế còn là tụt tụt ta, phong ong là bươn ta tích chữ tiệt, đó bàn bay buồn làm ngày mà chữ tiệt bay buồn làm ngày chữ tiệt, ba nâng trọng phải vô chun chắc là chẳng bàn dương cua tại xoay vô là bàn xịt chùm râu, mu là hết bằng có, ỏi miến chùm ngứ chữ các bá và càng. Đã xua thay cho mơ hạt ấy bạn dường cao chùm ngư bạc càng này. Mù là hạt dạng ná. Và chùm ngư bạc càng này vì chỉ là tập hóa lấy sạc cam ở phía khu các báo đã mình pro cổ đầy. Đã bác bó tập đó sảnh nhá sở xây bạc sát
xa ra thiệt kì mì trong cuộc báo nâng bỏ bọn chìm rốt rồi bóc cuộc báo bà chỉ ngư bà căng nâng tạm ca sạc xa sạc đào chế nếu kì rô khơi hình chân thà mau bí sạc cam ở phía cuộc báo đã ở mình bỏ cỏ đầy bà abnormal activity of the brain that affects the nerve signal affect the chemical in the brain and affects the brain blood vessels ប៉ះពាល់ទៅដល់សរសៃឈាមខួរក្បាលហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងហើយបានជំងឺសរសៃប្រសាទជំងឺប្រកាំងនេះគឺថាវាជាសកម្មភាពខួរក្បាលដើរមិនប្រក្រតីបាទយើងគឺយើងឃើញហើយអាហ្នឹងទៅធ្វើម៉េចឲ្យខួរក្បាលដើរប្រក្រតីទៅប្រើថ្នាំអីផលិតផលអីដើម្បីឲ្យជាអញ្ចឹងបានថាថ្នាំវាអត់មានធ្វើឲ្យសកម្មភាពខួរក្បាលដើរប្រក្រតីវិញទេណាវាទៅបាត់ឈឺចាប់បាត់ឈឺចាប់បាទភាកច្រើនព្រោះអានេះសង្គ្រោះមិនតាន់ជំងឺសង្គ្រោះមិនតាន់ព្រោះទៅបាត់ឈឺអញ្ចឹងប្រើថ្នាំប៉ុន្តែដើម្បីឲ្យខួរក្បាលដើរត្រូវប្រក្រតីមានកត្តាដែលយើងត្រូវធ្វើបាទបើមិនអញ្ចឹងទេខ្ញុំតែងបញ្យលជូនថាវាគ្រាន់តែជាការជួយមកគ្រាមកគ្រាអញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យតាន់ជាលទ្ធផលនៃសកម្មភាពខួរក្បាលដើរមិនប្រក្រតីប៉ះពាល់ទៅដល់សញ្ញារបស់សរសៃប្រសាទខួរក្បាលប៉ះពាល់ទៅដល់សារធាតុគីមីនៅក្នុងខួរក្បាលប៉ះពាល់ទៅដល់សរសៃឈាមដែលធ្វើឲ្យសរសៃឈាមនឹងរលាកហើយណាបាទអាហ្នឹងដែរនាំឲ្យកើតដែរអញ្ចឹងអា abnormal activity of the brain ហ្នឹងអាហ្នឹងជាមូលហេតុបាទជាមូលហេតុណាបាទប្រកាំងតែងតែកើតដដែលហើយការវាយប្រហារមានរយៈពេលដល់ទៅ3ថ្ងៃក៏មានដែរឈឺអញ្ចឹងចាប់ដើមឈឺអញ្ចឹងហើយបាត់3ថ្ងៃក្រោយមកបាត់ឬក៏លេបថ្នាំលេបអីអញ្ចឹងទៅណាបាទជួនកាលមួយថ្ងៃជួនកាល2ថ្ងៃជួនកាល3ថ្ងៃក៏មានដែរមកទៅបាត់ដល់បាត់ហើយវាមករយៈក្រោយមកកើតទៀតបាទនេះជំងឺហ្នឹងគឺកើតដដែលទៅវាមិនជាវាកើតដដែលអញ្ចឹងហើយបាទជំងឺនេះតែងតែបង្កបន្ថែមជាមួយនឹងមនុស្សដែលមានបញ្ហាដូចជាបាទបើយើងឈឺក្បាលប្រកាំងហ្នឹងហើយយើងមានបញ្ហាផ្សេងទៀតដូចជាបញ្ហា stress បញ្ហាអន្ទះសាអាហ្នឹងហើយសុទ្ធតែបន្ថែមហើយមិនថាឈឺក្បាលប្រកាំងទេសូម្បីឈឺក្បាលផ្សេងក៏កាន់តែធ្វើទុកដែរតែ stress ហើយរុញឲ្យទៅយើងវាមានជំងឺស្រាប់ហើយប៉ុន្តែកាលណាវាមាន stress បន្ថែមអាហ្នឹងកាន់តែឈឺហើយអន្ទះសាបន្ថែមកាន់តែឈឺហើយណាអាហ្នឹងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយជំងឺអីក៏ដោយណាសំខាន់ណារឿង stress អន្ទះសាអន្ទះសាបាននេះថាម៉េចបាននេះចង់បានស្អីភ្លាមមិនព្រមតាមសម្រួលបាទរងចាំឲ្យផ្ទះសាដើរចុកដើរឡើងវាមិនមែនដេកចាំឯអានេះអង្គុយមើលទឹងផ្លូវអានឹងអត់នេះទេអានឹងចឹងបាទគឺថាមិនងាយជាទេណោអតកតងដេកមិនលក់អានឹងក៏ជាបញ្ហាចោតជំរុញឲ្យជំងឺកាន់តែធ្ងន់អតកតងការប្រែប្រួលផ្នែកខាងអរម៉ូនណាដូចជាស្ត្រីអីជាដើមដែលគាត់មានបញ្ហាផ្នែករដូវផ្នែកអីផងណាអញ្ចឹងអរម៉ូននឹងវា change ណាអញ្ចឹងវាប៉ះពាល់ហើយព្រោះយើងវាមានជំងឺប្រកាំងស្រាប់អញ្ចឹងដាក់ទៅវាទៅឈឺថែមបាទហត់ទៅឈឺថែមណាអញ្ចឹងអានេះជាសញ្ញាបន្ថែមអ្នកដែលមានអញ្ចឹងគឺបញ្ហាហើយអូអ្នកដែលខ្វះជាតិទឹកបាទខ្វះជាតិទឹកណាហ្នឹងក៏ជំរុញឲ្យប្រកាំងហ្នឹងឲ្យកាន់តែឈឺអូអ្នកដែលគេចមិនញ៉ាំអាហារណែយកកត់អត់ចង់ញ៉ាំអាហារទេអានឹងក៏នាំឲ្យខ្វះសារធាតុចិញ្ចឹមអស់កម្លាំងនឹងក៏កាន់តែឈឺណែពលឺខ្លាំងពេកក៏កាន់តែឈឺសម្លេងខ្លាំងពេកក៏កាន់តែឈឺណែអានឹងអញ្ចឹងណែយើងដឹងហើយអញ្ចឹងនឹងមានរឿងរុញបន្ថែមអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនដែលកើតជំងឺប្រកាំងហ្នឹងគួរស្វែងយល់ណែហើយគិតគូរធ្វើម៉េចណែកាត់បន្ថយបញ្ហាហ្នឹងដោយបានលើកឡើងអញ្ចឹងណាបញ្ហា stress បញ្ហាអន្ទះសាបញ្ហាដេកមិនលក់បញ្ហាអរម៉ូនវាប្រែប្រួលអីយ៉ាងណាអាហ្នឹងយើងរកថ្នាំរកអីវិធីសាស្ត្រក្នុងការបង្ក្រាបខ្វះជាតិទឹកណាកុំគិចអាហារហើយពលឺសម្លេងអីហ្នឹងយើងក៏គួរតែទៅរកកន្លែងណាស្ងប់ស្ងាត់អញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងអ្វីដែលជាការរុញបន្ថែមណាអញ្ចឹងយើងគិចផុតពីអស់ហ្នឹងបាទឥឡូវរបៀបបន្ធូរបន្ថយណែឈឺក្បាលប្រកាំងឥឡូវមើលថាបន្ធូរបន្ថយឈឺក្បាលប្រកាំងហ្នឹងគួរធ្វើម៉េចអ្នកដែលកើតប្រកាំងណា
cả với bà hà để chúng người bà cắn tàu bàn bình thu bình thói đòi ác nó bắt cô cả nếu bà xanh dân chư các bà bà cắn nắng dân toàn rồi đó sài chánh như cô về chư khăn bếch à nâng dân đăng ơi nè bà cắn nâng cư tà rô gà lãnh ngạc là đâu bà công chỗ chất nâu gà lãnh u o nè tà rô gà lãnh nát đại vô ọt miền bà lư khăn bếch nè công bà khlưng bà lư bếch bà bà ní bà thu với nó bà thu bà nhà hà nó mình nói chia đấy chăng chăng anh ấy đang luôn nhớ ngay nè họ xong từ cọ khla tàu để làm hiền xong từ cọ khla che tiệt chọc tiệt anh xong từ miền bắc bộ ấy miền này chui ở cùng ở chứ nè họ ai para ôp cọ cái xong chân tới rồi có cả nát xong từ che bỏ miền từ cọ đã xong khla tàu nè là phật tức ở bàn chân và phật tức ở bàn chân đã bị chui sầm rùi bị thu bị thoi cả chỉ chậm nè anh chẳng biết thi sát đại dương bất thu nơi cao về và hà là bỏ bạc căng đáng cứ rồi cả anh ngắt cả anh đã mình sâu chuyện miền bờ lứ nó om tự có chuyện mùi đằng bộ ice pack nè para cả nát sớm nè hay có phát tức ở bàn chờ nè và chẳng là đang bị thi sát nơi con ông ca chui bất thu bất thoi nghe nè phát tức ở bàn chờ om tự có ở cả anh này anh ngắt nên quy sự ma thích ấy khá đâu nên đồng bây cũng mọi cao chung ngư và vì thì sự ma thích nên cứ lo nè bà cả là hát vực hát đó chung ngư chênh bị cơ luôn ọ và tiền bà càng ngay cái đầu ôi là hát vực hát đó nè bà ở lấy chỗ tất đó cao phía bà xùm nối xua thật tớ trâu phía bà chung ngư bà càng tạm lập biệt mạch đồng bây ối cao phía bà mũi đào chia niệm như nghe thật chết đạch dường như chẳng chất á phía báo thường mạch. Bà ca phía báo ăn đồ vọt đồ cô ca bì giảng thì mỗi cứ chăm bách tàu bà ổ xuất đồng bây bắt ca chỉ chạm. Bì bố hẹt hẹt để chăm bách tàu bà ổ xuất đòi xa chỉ ngư ní về chỉ ngư chỉ chạp chẳng chỉ ngư ní chỉ ngư xử mẹp xong cụ bằng toàn mà mình chỉ ngư ràm rai mình mẹn lẹ cả nạ mình xử cụ rê à ní xử cụ rù vô cơ bông chứ cơ bông à tô tô cơ bông à bớt bớt cơ bông à mau mau cái đấy anh chẳng dân thợ đặt tham ơi nè và cây chặt bán này đang đánh khát thợ phải tham nè tham đam bay chui cùng ao chư chặt trong tư nè phụ tham exidrin là đang miền đang nộp xa đầu phạm sĩ ấy rồi còn miền tham xem xem chết để miền chết nè nè phụ aspirin phụ caffein phụ acetavitamin nè và acetaminophen và đang sắt đập bộ năng para tấu đồng bay cũng mọi chữ p và là para on năng cứ có mọi chữ thế nè ở bang đó sai ai hô pika chữ đấy para năng chạm mạch tờ para tại para còn là có mọi chữ đấy bẩm chăng đã para ấy có ban có tụt tụt ban đấy đăng và para đôi khi chuẩn bị chăng men thay dùng mặt para tại còn là có mọi chữ thế tại ở quay đây chỉ cô ca cứ nếu không có đọc sài nó đọc sài à abnormal activity of the brain nó mình đây thà đọc sài thơ mất ôi sạc cầm phép khu các bạn đã bỏ cỡ đầy vinh hay à cả đọc sài sạc cầm phép khu các bạn đã bỏ cỡ đầy nâng mình xuống đọc sài ấy mình xuống đọc sài ấy nâng toàn tại bảo vị thi sạc cung bởi lực tập hợp cung bởi lực tập hợp hãy chia bởi lực tập hợp bài thòm chia tiết bản bàn bà mình chẳng ở tờ rùi ấy à tao rúi vậy nơi đàn chăng mà anh chăng ở quay để tao thuê nó cứ prà tham bền nó cứ tao ấy prà ở khẩu ở chầu đấy prà cho tham bền nó ở bên ở thầu chầu đấy nó bài khác tao prà nó trong biểu dụng chăng đó mà nè đập bị đọt sai của head paul luôn chạy nè nè mời cái head paul lại mà sắc cam ở phía cua các bác đã mình pro cọ đầy để thuê pa paul từ đó xa thiết kỷ mỹ nó còn cua các bác pa paul từ đó sinh nhà và sai sát pa paul từ đó sai chiêm đời chăng của chứ ạ vì chứ chẳng cắt ta đọc sài ở nâng thử thử mệnh. Tôi tại miền bởi lợi đập hòa cục rõn nâng miền chấm đề chấm đề bọt bì sao khăn ông cạp cung xăm bởi lợi đập hòa lại tàu rương hay bởi lợi đập hòa mà múc ấy có tàu rương tàu rùi đây bởi tàu rùi đây tôi đọc sài cung khá nè bàn bàn nè chẳng đề chìa quay được nhóm trọng bởi trẻ chùn khang krum hôn y bì xì dân miền rùi sài nâu bởi lợi đập hòa chẳng nè phần lớn là phần để chăm bạch trâu prau nè nè bộ cholesterol plus nè đọt sợi nè prau cholesterol plus nè bạn đã ăn ở khang phốt ăn nước mùi
đại cha mai tàu prà có lấy sipla nè bộ anh đứng về chui ấy về chui bao pleo chiêm đầm bay lùm hồ chiêm tập căn của các bạn họ tipi tàu bầm pon của các bạn ở khăng là bên ban bầm pon của các bạn ở khăng vừa vô sự cam phiêu của các bạn của phong đã cọp đầu đầy chất thở cai về tam địa cà prà prà bầm pon nè bao pleo chiêm hãy tàu bầm pon họ tàu vừa ở chợ chết tàu đó của các bạn nghe đấy prà tất khờ đầu về lọ tàu phải chăng tàu nâng cao rồi liệt xình xình nè đôi chia Easter bà này tôi đọc cô được bố hay đang phục vụ này phục vụ vitamin C bà chăm bệnh trâu prà hay mình prà ta muối prà cung này chắc rồi hút đo đồng nọ tức oxygen ấy thiết có tháp bán đây nè bạn bật khóa đã tập năng đây đã tập năng ngồi khăn đây nè bạn tàu ruồi bà mình chăng tê ọt ruồi tê bà mình nghe thế bạn thấy xua ta cho sốt chào lắm ọt chào lê ở sốt prà tam năng thức tam cô ca để bàn lực là nữa sốt ở miền thời cháu đấy, bạn đấy đặng phần lớn tập hoàn ở chùa, chị ơi, ở tập bàn chùa, chùa nó dạng mạch, mình prà thơm mà chốt năng tết á, ai chúng cá, bắt về sai lời than được biết để chủng ngữ, đừng riêng cái về đôi kia, chúng cá với ai chùa bị khai, chúng cá với ai bay, nếu tập tam riêng cái bằng mình đúng mình đẹp mẹ về đôi kia thì, nếu bạn tái cứ prà chùa cứ lên chứ ơi, càng là à, bỏ bòn cua bà thì mỗi bạn đào trầm trầu, thì bây giờ liệt nó về bạn, cua càng là về đào ở trầm trầu nó về liệt đằng ấy. Nè chẳng ở bà trong cặp chia ba tê chừng người đi nè còn tái nẹt đây bị bác đòi sáng còn ở dồn vì mù lại đi bánh hà hãy mình miên bật lên phòng tập đọc lại chắc bằng nhóm dễ chỉ rưỡi rưỡi nè nó có nông xài video nâng thà cặp chia ba nâng cư thà tiêm tia nó tiêm tia cồng hồn muối đà miên bọt bị sau đà miên chùm nay chùm liên đà miên bật lên phòng cực đoàn tiếng bay nâng cư cùng kìa ba hay bà mình chẳng thấy tàu mồi dễ đặt làm lật phòng mà một ấy đặt xe mình tránh mà một pì một ấy đặt xe mình tránh thế nó đặt xe mình tránh đi nè đi chồng vô chùn chẳng đó nè chẳng bàn thà bong ôn trong oh đài miền bảy hà sốc của phiệp nè này càng trừ các bao bọc căng nó có đau rồi có trừ các bao bẹp xem cái đó xong chơi mà rồi ABC à lần này kiểm bát xong bỏ sải nè chủng ngư trừ các bao tiếng đọc môi bọc hết còn tại chủng ngư trừ các bao thì mũi cứ bọc căng bà là bằng ôn vô lên á chừng người bậc cẳng chẳng mấy hay đọc sài bị mạch nè chẳng bờ sân miên bẩm non chọn đọc sài nè chừng người bậc cẳng có đôi chưa chừng người sinh cả đói sông tẹt tôn bà màu tu rồi sập rồi bọc cầm hôn đầu đang miên hái nè miên sôn đọc pi sôn đọc pram sôn bay phẩm bay đắng hay chọn che chọn đắng ai chôn mở YouTube hay page đắng EBC lưu sổ hiệp YouTube có EBC lưu sổ hiệp bà chẳng đi cứ chia cả bằng hàng chún rồi bọc kim ba nó tẹt tôn từ đường chủng ngư bậc cẳng và hai đường miền chủng ngư chư các bà bậc hết mùi tiết để năng lực dùng màu tam lộng đạp lộng đầu nhé miền đọc mùi bậc hết nên chủng ngư chư các bà chân rón chấm tu sơn á và ở group nên chủng ngư chư các bà đang ở đầm bay bằng bộ ôn bàn xoay gió miền chủng này đắng nè hãy chuối đọc sai kia chỉ bị xây nông rồng vùng cua xa bằng ôn mật phe sạch nhẹ sơn đan ấy để quạt miền bảy hà sốc của phía đọc sài toàn trên thì này chưa có bàn bà chân sông ọc cún hay complete sông chui share video to khnề phong đầm bay ở bom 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 đợt tây đang quạt che quạt đắng quạt từ tour ban chấm này đôi khnề bà sông ọc cún sông chấm điểm đấy chuột khnề đầu bờ thiên đầu bọt chấm ngư chưa có bàn cày mùi tiết cừ chấm ngư chưa có bàn tí pì bà